Halo sahabat Baron seluruh Nusantara. Berjumpa lagi bersama saya Mr. Kasum. Di video kali ini saya akan membahas mengenai tips terapi mengatasi burung gejluk atau besot atau glosor ya sahabat Baron. Oke, simak videonya. Alangkah baiknya kita pahami dulu faktor burung tersebut, kenapa bisa menjadi glosor atau gejluk atau besot. Mungkin karena faktor usia terlalu muda juga bisa, mungkin karena faktor memang sudah waktunya penurunan forma mabung ya. Waktu mabung itu biasanya burung tidak stabil, burung sangat merasa kelelahan, jadi efeknya seperti itu, burung bisa mesot atau gejluk. Dan yang ketiga mungkin karena faktor keturunan silangan ya, mungkin silangan dari burung balap disilang dengan burung kolong. Oke, kita bahas terapinya ya, tips dari saya, simak terus. Faktor yang pertama, burung terlalu muda. Itu biasanya kendalanya pada fisik dan tenaga ya, dan emosionalnya terlalu labil. Dan untuk terapinya kita bisa tambahkan durasi penjemuran dan berikan suplemen pembuluh darah dan suplemen tenaga. Oke. Dan yang kedua, faktor penurunan performa. Biasanya ketika burung mau mabung jawat lar primer tinggal 6 itu biasanya waktu penurunan performa, dan terapinya sebaiknya burung kita istirahatkan dahulu ya. Kita istirahatkan, kita angramkan dulu, dan kita cabut, kita push up saja. Dan pola makan juga kasih suplemen dan vitamin yang seimbang agar fisik dan performanya terjaga. Oke, dan jangan diteteskan dulu ya, karena nanti lama kita membentuknya fisiknya lagi, terutama untuk burung flyer. Oke. Dan yang ketiga, faktor keturunan kita kasih saja durasi penjemuran yang lama dan burung kita umbar ya di kandang ya. Dan kita nggak usah kasih kupon aja, biar kena angin-anginan, itu kena embun di malam hari begitu. Dan untuk pelatihannya kita gandeng terus dengan burung pelatih yang tinggi stabil. Oke, itu tadi ya tips terapi burung besot ala Mas Kasum. Oke, nantikan video-video selanjutnya lagi. Semoga bermanfaat untuk sahabat-sahabat Baron di seluruh Nusantara. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.